Ti surat nga intay ikkan biag ita ket naggapu ken ni pagayamtayo a Marcial. Nagsuratak ta kayatko man met nga ibinglay ti pakasaritaanmi a sangapamilia. Nagtaudkami nga agassawa iti nakurapay a pamilia. Ngem babaen ti tulong ti Dios, in-inut a nakalung-awkami iti kinarigat. Bueno, gagayyem, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan ti pagayamtayo a ni Marcial. Ay na, nagadu manen ti umay mangan ditoy pagtrabtrabahuanta a karinderia. Wen ngarud. Pangaldaw ngaminen. Isu a siempre, agbisinen ti tian. O, ala, partakam ket dita. Wen, intan ta tulonganta dagiti kakaduata nga agseserve. Miss, maysa man nga order ditoy. Ay, mabiit laeng, Manong, ha? Adtoy, Manong, o. Agyamanak. Nagguapo metten ti customer mo. Wen ngarud, kasla ni Cholo. Diay ngay leading man ti binuybuyata a Korean novela. Singkit ti matana. Wen ania? Ay na, nagasatkan, friend, no makiam-ammo kenka. Tumalnaka man. Asikasuem ketdi dagiti dadduma a customer. Wen kadi. Uy, kitaem, kitaennaka. Ha? Miss, adtoy ti bayadko. Thank you. Adtoy ti bariayo, Manong. Thank you, ha? Ne, Manong. Uray metten ti imak ket iniggamanyo. Inggagaraka talaga, ading. Mabalin ti makiam-ammo? O, kua, ibbatam koman ti imak. Amangan no makita ti amo. Diak ibbatan, agingga iti dimo ibaga ti naganmo. Siak gayam ni Marcial. Sika ngay, ading? Siak met ni Ariana. Agyamanak, ha? Umayakto manen ditoy. Kayatka a maam-ammo iti husto. Ariana, naggasatka metten. Nakiam-ammo kenka diay guapo a customer mo. Wen ngarud, diak ninamnama a kasdiay ti aramidenna. Uy, nakitak ti panangiggamna iti imam, a. Siguro, idi iniggamanna ti imam, pimmartak ti pitik ti pusom, ania? Sumardengka man dita. Ay, uray siak met, a, no kasdiay kaguapo ti masideg kaniak, sana iggaman ti imak. Ay na, amangan no matalimudawak pay. Che, loka ka talaga. Imbag man ta nakaawidka ita, anakko. Wen, nanang, pinalubosannak met ti amok iti karinderia a pagtrabtrabahuak idi nagpakadaak. Nasayaat ngarud a tapno umaydakami met iliwen sagpaminsan, anakko. Wen, nanang, ken pambarak metten a mangyeg iti abastoyo. Ay na, agyamanak, anakko. Nagsayaatkan nga anak. Wen a, ta pinadakkeldak met a nasayaat. Ken nasayaatkayo ngamin a nagannak. Isuna laeng ta saankan a nakapagtuloy a nagadal iti kolehio, ta marigrigattayo met. Nanang, diyo kadin pampanunoten dayta a banag. Maawatankayo. Alangan met a pilitenkayo a mangpaadal kaniak ket ammok met ti kasasaad ti panagbiagtayo. Agyamanak manen, anakko. Ay, wen gayam, ayan ni Tatang ken dagiti dua a kakabsatko? Napan idiay uma. Napanna kinita dagiti mulana. Napan met nagiskuela dagiti addim. Sige, nanang. Ta isimpak biit dagitoy insangpetko. Bye-bye, Manang. Mapankamin iti eskuelaan. O, sige, adingko. Tarimaanenyo ti agiskuela, ha? Wen, Manang. Ket ita met ngarud ti panagsublim iti trabahom, anak. Wen, Tatang. Isu a panawankayo manen. Ala, anakko. Agan-annadka a kanayon iti kaaddam idiay siudad a. Wen kadi, dikay madanagan. Ikarkararagmi, anakko, a nasayaat ti pagtungpalam, ta nasayaatka nga inanak. Agyamanak, Nanang. Ala ngarud, patuloyakon, tapno diak maladaw iti bus a pagluganak a mapan idiay siudad. Sige, anakko. Wen, anak, ni Apo Dios ti mangtarabay kenka. Kasta met kadakayo kadagiti kakabsatko, Nanang, Tatang. Uy, ammom, kanayon nga kaadamagan kaniak ni Marcial. Oh? Talaga? Wen, damdamagenna no sadino ti napanam. Ngem diak imbagbaga ta dayta met ngamin ti bilinmo. Talaga? Damdamagenna pay no sadino ti iliyo. Ngem diak latta imbagbaga. Oh? Talaga? Saanak a manglukloko, ania? Ammok a. Ket, ania pay ngay ti imbagbagana? Kunana nga umaynakanto kano pasiaren ditoy boarding house ta. Ania? Wen, isu a kinunak kenkuana, sikanto laengen ti pangibagaanna inton sumangpetka. Wen, aklonek, Mariel. Agayatak met kenkuana. Ngem diak met ammo no naggapgapuanna a lugar. Ken diak ammo ti kababalinna. Ay, narigat ti mailaw-an, ania? O di damagemto ni taga-ano. Damagemto amin ti kayatmo a maammoan maipapan kenkuana. O sige, kastanto ti aramidek. Uy, dimon parigaten, ta ay-ayatem met laeng. Amangan no maibaw-ing ti matangna kaniak no dimo pay la aklonen. Che! Di uray bagimo. Oka, ang-angawenka laeng. Ammok met a sika ti type na. O sige, maturogta ketdin. Tapno masapata nga agriing inton bigat. Agyamanak ta immannugotka nga itulodka. Wen met a, tapno dimo met kuna. Ngem, sakbay nga idiretsoka iti dagusyo, adda pay papananta. Ha? Sadino? Inta pay mangrabii. Uray ta diakon agpasada inton madamdama. Sige, Marcial. Adda kenka dayta. Agyamanak, ta inaklonnak met laengen. Napaneknekak ti kinapudnom, isu nga inaklonkan. No kasta ngarud, planontan ti panagkasarta. Ta isu met laeng ti turonganta. Ngem, kasanon dagiti kakabsatko a pagad-adalek? Dika madanagan ta tumulongak para iti dayta. Ken di met kunam nga adda pay la dagiti dadakkelyo? Di addada met a mangtarabay kadakuada. Agawidak pay ngarud, ta ibagak kadakuada ti kaaddan ti nobiok. Ken ammuek no palubosandakon a makiasawa. Sige, adda kenka dayta. Kua, nasaysayaat sa no sumurotak kenka idiay lugaryo. Tapno maam-ammok dagiti kakabsat ken dagiti dadakkelmo. O sige, Marcial, no kasta ti kunam. Okay. Agpakadaka ngarud iti amom, ta agawidta no Sabado idiay balayyo. Kalpasanna, ipasiarkanto met idiay lugarmi. Asino ngata dayta aya? Inka man ketdi ilukat. Ta ne, isagsaganak ti ilutok a pangrabiantayo. Sige. Tatang, naimbag a malemyo. Naimbag a malemyo, Tata. Ha? Kasta met. Sige, umunegkayo. Tatang, Nanang, isu ni Marcial, kaayan-ayatko. Ay na, dimi ninamnama daytoy a panagawidmo, anakko. Ket adda pay kaduam a nagawid. Agpayso ti kinuna ni nanangmo. Tata, Nana, simmurotakon ken ni Ariana, ta umayko yam-ammo ti bagik kadakayo. Ken kiddawek koma ti pammalubosyo. Kayatko nga ikallaysa ti anakyo. Kua, barok. Ti makunak, napanunotyo kadi a nasayaat dayta a planoyo? Apay, mano tawenmon aya, Marcial? 23, Tata. Ket ti met anakko, 19-na pay laeng. No mabalin ket dimi pay koma kayat a makiasawa toy anakmi. Agpayso dayta, Barok. Ay, ngem no talaga a desididokayon a sumrek iti naistaduan a panagbiag, ay ket awan maaramidanmi. Nanang, Tatang, maawatandakami koma. Saan a bale, ta tulongandakayo latta maipapan iti panagadal dagiti kakabsatko. Agpayso dayta, Tata, Nana. Nupay saan met unay a dakkel ti matmatgedanmi, ipaaymi latta ti mabalinmi nga itulong. Agyamankami iti dayta, Barok. Ala ket, no ania ti kunayo, sige. Ayabamto dagiti dadakkelmo, ta dumanonkayo ngaruden. Naragsakka kadi met laeng, nga uray no simple laeng ti naangay a kasarta? Siempre, a. Ti importante, legal ti panagassawata. Ala, agyamanak ngarud. Nasaysayaat met laeng nga uray simple ti kasarta. Ta saanta met a baknang tapno bongga koma ti kasarta. Agyamanak ta mannakaawatka, sweetheart. Rumbeng laeng nga agkinnaawatanta iti amin a banag tapno naragsak ti bangonenta a pamilia. Wen a. Isu a maawatam met siguro ti riknak ita. Naa. Ammok a ti adda dita panunotmo. Ay na, nagsam-iten ti kuddotmo. Umayka man ketdi. Ay, nagirut metten ti panangarakopmo kaniak. Gapu ta kayatko a riknaem ti nalaus a panagayatko kenka. I love you so much, sweetheart. I love you too, sweetheart. Ania ti kunam, Ismael? Dandanin ti flightmo a mapan idiay Saudi? Wen, padasek man met ti gasatko iti sabali a pagilian. Bassit met ngamin ti biroktayo kas jeepney driver. Isu a napanunotko ti nag-apply. Kasta kadi? Trinidad Cruz, dapdamwa tumay. Bassit a talaga ti biroktayo. Kasla kayatko met ti ag-apply, pare. Wen, ha? Padasem ketdi met, pare. Trinidad Cruz, dapdamwa tumay. Ala, panunotek man a naimbag dayta a banag, pare. Ania? Padasem ti ag-apply idiay abroad? Wen koma, napanunotko ngamin a no ditoyak lattan pagiliantayo, agnanayonak lattan a jeepney driver. Awan ti pagbaliwan ti panagbiagtayo, ta saan met a dakkel ti birok. Adda kenka dayta, Marshall. Ta no siak, uray saan koman. Ngem, adda latta kenka, a. Suportaranka no aniaman ti desisionmo. Agyamanak no kasta, Ariana. Talaga a kayatko ti agpursigi nga agtrabaho. Ta ne, sikogmon ti umuna a bunga ti ayan-ayatta. Marshall, Marshall, agriingka. Nagsakit ti tianko. Ha? Apay, aganakkan? Saan pay met ti ammok. Ta saanko pay a kabulanan. Ala, ala. Sige, ipanka laengen idiay ospital. Annay ko. Kabaelam kadi ti magna agingga idiay jeep? Ikarigatak. Wenno saan, bagkatenka laengen. Awan gasat ti anakta, Ariana. Naaddaan iti diperensia idi sikogmo pay. Ti anakko. Ala, aklonenta laengen a saan a para kadata ni baby. No ita, diak pay la maaklon, Marshall. Aginanakan. Iturogmo pay. Tapno mabawim ti puyatmo. Ken tapno daraska pumigsa. Diakon patuloyen ti panggepko nga agabroad. Ania? Ngem apay? Dika mabalin a panawan, ta ne, nakakapkapsutka. Ngem, kasanon ti narugiam a papelesmo? Sayang dagiti nagastosmon. Saan a balen, diak pay met ketdi naited ti placement fee. Siguraduak pay a nasayaat ti kasasaadmo a panawak. Sakonto manen ituloy ti panggepko. Ita ta napigsakan, baket, patuloyakon ti agabroad. Ngem saanen nga idiay Saudi. Sumurotak ken ni Manong idiay Japan. Nasurokan a maysa a tawenna idiay. Ket inawagannak iti naminsan. Uray ta Nikkeijinkami, wenno descendants kami ti Hapon. Ken nalaklaka ti ipapanmi idiay. Marshall? Tulongannak kano ni Manong iti magastos. Kua, nasayaat met ketdi a no kasta. Isu a saan a natuloy ti papanko idiay Saudi, ta siguro daytoy itan ti tiempo a makapanak idiay abroad. Sabagay, kasta met ti panagkunak. Sige, a. Patuloyem ti panggepmo. Ket ikararagta a bendisionan ni Apo ti aniaman a planota iti biag. Naballigi ti ipapanko iti Japan, Mr. Lonely. Nalag-an ti trabahok idiay, ket simmurot payen ni Ariana kaniak. Nakabakasionkami ita. Ta tinawen nga agawidkami ditoy pagiliantayo. Wenno basta kayatmi ti agbakasion, mabalin latta. Ken wen gayam, nagawidkami ita, ta kayat ni Ariana a ditoy pagiliantayo ti pangipasngayanna iti made in Japan nga anakmi. Ket agyamankami unay ti Dios, ta nakaipundarkami iti sanikua babaen ti bendisionna kadakami. Bueno, pagayam, Marcial, napintas ti pakasaritaan ti biagyo. Nupay adda dimteng a pannubok iti biagyo, nalasatanyo dagita. Ket kunam a rimmang-aykayo, nasaliwanwankayon. Dayta ket parabur ti Dios kadakayo.